that persons who are running for public office are persons of integrity and are persons without, you know, integrity issues and persons who do not have active matters under investigation going on. So we want to push the pedal. So I want to just remind the governors, the 25 governors who have been summoned, that that will be your last opportunity to come and explain yourselves. And if you fail to do so, we will take whatever irregularities, whatever illegalities, whatever violations of the law that have been reported by the Auditor General, we'll take it to be the truth. We will present our final report to the House on Tuesday, the 31st of March, and on that day, we will name and shame those governors who have chosen not to account, and perhaps we would consider making certain recommendations, including stoppage of funds, if they are not able to put in place measures for prudent fiscal management. Ojwang aineena kĩkalonĩ kĩla ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja eĩvanĩwe kũvika, nĩwawetaa kana nzama ĩno nĩyamũkũna Sakaja vainĩ wa silingi 500,000 kwa kwĩthĩwa na kĩvũthya kya kũlea kũvika mbee wayo. The committee has resolved to impose a fine of 500,000 on the governor of Nairobi. Number three, the committee has considered whether this contempt constitutes a breach of the Constitution, a gross violation of the Constitution, and whereas we are convinced that that is what it could be, we have agreed that we'll make that determination on Monday. Kavindanĩ kau, seneta wa kaunti ya Homa Bay nĩwaweta kana nzama ĩsu nĩyamũkũlya inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmũete Sakaja mbee wayo matukũ 30 mweinĩ ũũ wa katatũ. The Inspector General of Police should produce the governor of Nairobi before this committee on Monday, the 30th of March, and the time will be given. The place is in this room. The Inspector General of Police was here and indicated that where Parliament gives him that kind of advice, he will enforce and will implement without hesitation. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Nĩ mũvea mwaka, mũsaũni ũsu tũkĩte kwaku. Mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaumanĩa kĩla ũkũweta ta atongoi amwe kwĩthĩwa maitũmĩa amũika kũmatetheesya kana kũtetheka kĩ-ũteti, ayasya ĩvinda yoo nĩ ĩthelu. Aineenea kũya Kĩkũyũ kaũntĩnĩ ya Kiambu, Kindiki easya kana atongoi amwe methĩĩtwe maitũmĩa amũika ta mbũlĩli masinĩ sya kũmakũnĩa kula na andũ ma kũandĩka syĩndũ nzeo ĩũlũ woo. Ayasya kana yu mĩtuo ĩsu ndĩĩtĩkĩlĩka yĩngĩ. Mũsaũ. Ni fire si fire, ni noma si noma. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaweta ta ve amwe ma ateti methĩĩtwe maitũmĩa amũika ta mbũlĩli no kana kũtwaĩĩsya ũteti woo, o vamwe na kũmatũmĩa kũandĩka ndeto sya ũteti mĩtandaonĩ. Iko viongozi wengi wanapiga mdomo wakiona vijana, wanaona watu wa kupatia shilingi 100 ndio waende wakapige makelele kwa maadui wao wa kisiasa kule kwa mikutano. Ni kweli, si kweli? Kuna wanasiasa wakiona vijana wameona jeshi ya kupiga makelele ya siasa, anampatia shilingi 200, shilingi 500, ati uende ukapige makelele kwa mpinzani wako wa kisiasa. Wengine ambao wanazunguka Kenya hii wakiona vijana, wanaona goons, jeshi ya kwenda kupiga vita ya kisiasa ya wapinzani wao. Wengine wakiona vijana, wanaona bloggers wa kulipwa shilingi 200 waende mtandaoni kutukana viongozi wale wengine. Mimi fireman, mumenipangia nini? Kindiki nĩwaweta ĩvinda ya kũtũmĩa amũika ũtetinĩ ũte na mĩsingi kana woni o na mũvango kwa amũika aya ta ĩthelu. Muda wa wale watu ya siasa ambao wanaona vijana wetu kama watu ya kupigana vita, kama watu wa kuhongwa kufanya siasa ya makelele, kama watu wa kuenda kufanya blogging, na kama watu wa kuwapigia kura, wakati wa hao wanasiasa umepita. Going forward, ile mashindano itakuwa Kenya ni nani ako na maono tofauti na bora kuliko ule mwingine. Who has a better plan for employment and job creation? Sio maneno ya violence ama ukabila. O ĩngĩ, mũnini ũyũ wa president nĩwaweta ĩvinda ya siasa yavika makeetetea Kũu ayumya ũkany'o kwa ateti ala matathũkũmĩte mwene nthĩ. Kuna watu wanazunguka hapa wakitisha wengine na mambo ya kura. Kura itafika. Na sisi zote ni mafundi. Sisi ni mafundi wa siasa. Hiyo siku ikifika, kila mtu ajitetee. Lakini ole wako kama wewe ni kiongozi na haujafanya kazi. Hauna kitu umefanya, haujasaidia barabara, haujasaidia stima, haujasaidia maji, haujafanya empowerment, haujanunua hata chai, shauri yako, wewe utasafiri one way. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, amũika kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩmeyumĩlya kwa wingĩ maovisinĩ ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kumana na kampeini ya Niko Kadi ĩla yĩendee vaa Kenya. Alice Kimani, ũla nĩ registrar wa IEBC kĩlio mbungenĩ kya Machakos Town, easya amũika aa methĩĩtwe meyumĩlya kwa wingĩ kuma mũthenyanĩ wa kwambĩlĩĩlya kwondũ wa ũndũ kana kwonany'a ũndũ meyumĩtye kwĩkonia ũsakũaninĩ mũnene wa mwakanĩ tũendete. Dan. Alice Kimani naneenea vaa maovisinĩ ma IEBC kauntinĩ ya Masakũ nĩwaelesya kana ũtalo mũnene wa amũika yu nĩwambĩĩisye kwĩyumĩlya kuma walany'o wa Niko Kadi wambĩĩw'a. Kuma kyumwa kĩla kyambĩĩie, ve na kĩndũ kĩĩ kya mũika kĩ ũtrend kĩkwĩtwa Niko Kadi. It is real, nĩ kyaw'o, nũndũ nĩmeyumĩlilye kwa wingĩ. Ona meũka ũtũmantha kũkũ na laini mũasa, lakini no nĩtũkũmaandĩkĩthya ũndũ vaĩlĩte. Ũndũ wĩ vo nĩwaendeea na ũthingĩlĩla kana ve na vata wa ene nthĩ ala me isionĩ sya ndũanĩ kweteela walany'o wambĩĩw'e ũtwaĩwe isionĩ sya ndũanĩ vandũ va ũtambũka mĩendo mĩasa mokĩte ovisinĩ wa IEBC. Ndawete kana walany'o ũsu wambĩĩw'a, maovisa ma IEBC metha maitambũka nginya mĩsyĩnĩ isionĩ sya ndũanĩ. Kuma matukũ 30, clerks nĩsyĩkwĩtha kwa kĩla ward. Nthĩnĩ wa kĩla ward twĩna clerks thanthatũ. Kwĩ kũmaanisya kana nĩsyo ikatembeaa siimantha ala matonya kwĩyandĩkĩthany'a. Lakini nthĩnĩ wa kũsenzya kula, waĩle kũka vava ovisinĩ, mweke kwĩkala ta mwĩ asembethye, na yu nĩndĩ tũendee kũvanga ũndũ tũkwambĩĩa wĩa nesa. Ũũ ũkũ ĩvindanĩ ĩla wĩtano wa kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula, namo ateti maendee na ũkũlw'a matetheesya amũika kũkwata ivandĩ, ũendee na kũũkĩlw'a kĩla mũthenya. Ũmũnthĩ ũũ, tũendee na kwĩyũnga na amũika ala angĩ Kenya yonthe na kwasya tuko kadi, na kampeini ĩno nĩ ya kĩla mwanarika w'onthe, na kĩla mũndũ w'onthe, ona mũndũ mũima ũte kura, aumĩle eyĩandĩkĩthye, nĩkwĩthĩwa nĩtĩmanyĩte kana maisha maitũ mategemeaa kadi. Ethĩwa nĩ kĩsomo yenda, kura ĩsu yaku nĩyo determine ya kĩsomo kĩĩtha kĩilye ata. Ethĩwa nĩ ũiiti, nĩ kuranĩ ĩsu yaku. Ethĩwa nĩ kĩw'ũ, na ethĩwa nĩtĩkwenda maũndũ aa mavĩndũke, tĩitonya kũmavĩndũa tũte na kura. Ithyĩ atongoi, kana inyw'ĩ atongoi, mũimang'ang'anĩa makakwata nyaũ? Ivandĩ. Nũndũ mũndũ ũsu ate na kĩvandĩ ona ndesosa kula. Lakini tũkaasya twĩ na numbers, twĩ na numbers, tũkaendaa valasanĩ tũkanengana 200, tũineenia andũ mate na ivandĩ ekae kula. Kwoou nĩkũlya atongoi onthe kuma MCA nginya ala metie ivĩla sya ũsumbĩ ma Ũkambanĩ, ambai ũ make sure andũ me na ivandĩ, na ivandĩ syosa wiki 3 kũka. Syumwa 3 iw'o ivandĩ ikeĩũka, na oyu vokĩte mass voter registration. Yu etha andũ aa maina kula, ona IEBC mathi kũya mashinani kũnengana kula, vai kĩndũ kĩtũtethya ta mbaĩ ya Mũkamba. Kuma walany'o wa kwĩyandĩkĩthya kwa akũni eũ ma kula wambĩĩa, ene nthĩ mbee wa 2000 nĩmo maminĩte kwĩyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya. Daniel. Na ĩndĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩseo, twendee kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula ala matosete kula. Tuma Masakũ tũthi Makueni. Amũika wa ndini ya Kĩkũmbũlũ South kauntinĩ ya Makueni nĩmanenga mũvĩa wa mathaũ kauntinĩ ĩno mĩthenya 7 kumĩlya ũtheinĩ ũtũmĩku wa silingi milioni 3 ila wadi ĩĩ ĩnatengeiwe mwakanĩ wa ilovia kũũngamĩa maũndũ ma mathaũ, vala moonania wia wa ũlũsani na wangangany'a kwĩthĩwa ũnatũmĩiwe kĩũtũmĩinĩ wa ilovia ii. Amũika aa maineena na andĩki ma maũvoo nĩmendaa atongoi ala manengetwe ũthei kana ala manengetwe ũthei wa kũĩkĩĩthya nĩmathũima ũtũmĩku wa ilovia sya mwene nthĩ kwĩthĩwa mayĩka ũu kwa ũĩkĩĩku na ũmĩlu matatongoiwe nĩ ũlũsani. Mũlei Mũlinge Ũselela. Maineena na matongoi nĩ Eric Mũtĩsya, ũmwe wa amũika ala masakũĩtwe kwĩthwa nzamanĩ ya mathaũ ya ward ĩĩ ya Kĩkũmbũlũ South. Amũika aa kya mbee nĩmaweta ngili 300 katĩ wa milioni isu 3 ikwoneka ũndũ inatũmĩkie savunĩ ya ĩthangũ ĩla yonanĩtye ũndũ ilovia inatũmĩka. Disbursement ya K South ya 3 million. Lakini the final Excel tatũmĩwa ĩnookie ya 2.7. Yu timanya the third quarter, third ĩsu pala yendie. Secondly, Excel ĩla tũnatũmĩwe, twona evidence kadhaa kwonany'a ndĩne appropriate, ĩne distorted. Kwĩthĩla andũ amwe manatũmĩwe mbesa mai Excel-inĩ, na angĩ me Excel-inĩ makonany'a matũmĩwe mbesa mayakwata. So, kĩo kitũ ta ana youth ma vaa Kĩkũmbũlũ South nĩ kũkũlya mbesa ii sitũ sya sports sikwatie ũthi va? Nũũ ũla ũkwatie ũnengana mwĩao wa syĩkwe ũndũ ũkwenda? Kwĩanana na amũika nĩ kana ve maweku maingĩ katĩ wa milioni 2.7 ila syĩwetekana kwĩtha inatũmĩkie weku ũmwe wĩ timu sya nzeve kwongelwa listinĩ na kwaĩwa ilovia. Kwongelwa kwa ndĩvi sya maema mataatũmĩka vamwe na andũ ala mataĩle kũnewa ilovia kũnewa kavindanĩ kala andũ ala maĩle kũnewa makosie. Nyie nĩ wa council, vo syĩndũ syĩva titatia tandĩkĩte ta council. Syĩndũ ta tents, tathokie mũvĩla vandũ vate ĩema ona yĩmwe, lakini wĩthĩla ve mũndũ wandĩkĩtwe ĩema, vae ĩema ona yĩmwe. Ũyũka kwa ve team ghost syandĩkĩtwe. Ii forms syĩvo sya ii teams. Ũkathi kwa ii forms ndwĩthĩla ĩ team vu. Ĩ, ve ĩmwe yandĩkĩtwe na yandĩkĩtwe mbesa nĩ ya receive. Ve kĩndũ kĩtwa assessment. Assessment. Impact assessment. Tiatia kĩndũ kĩtawa ũu. Na kĩandĩkĩwe ngili 40. Itisanĩsyo syĩndũ ii syendaa ũvĩndũa baadaye after council yanena syĩndũ sivĩndũaa nĩ va. Ĩ, isu nĩsyo syĩndũ syũĩthya woo. Vaa maenda ũtũmĩi ũũ wa ilovia isu kũthũima kwa ũliku na ala onthe makonetwe ũtũmĩinĩ mũthũku wa ilovia isu kwosawa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Kuma development ya sports yekĩka etetwa sports officer, wĩthĩla andũ mevwa through M-Pesa, through, nĩyetie ũkola mwingĩ. Nũndũ wĩthĩla yu watũma Excel, ndwatũma mũndũ akwate mbesa fulani sya team fulani. Mũndũ ũsu masyĩtwa ũthi makavĩndũĩwa vae mbee. Na wĩ wa mbesa nĩtũmiwe wrong number. Ndĩkũlya, vengi wa feed kĩvandĩ na wrong number, syendaa ata kwa wrong number? Na nĩ wa feed kĩvandĩ. Ĩsi syĩndũ ingĩ si reasonable. Ĩĩ. Kĩngĩ, kĩndũ kĩĩ kya M-Pesa, ĩkava tĩkasyoka the old method, ĩla i cash syetawa per ward, mwandĩkĩte minutes syenyu na the recipients. Na recipients mevu. Ĩĩ, physically. Mũtongoi TV kuma Kĩkũmbũlũ South, kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlei Mũlinge, maw'o asu ma Mũlei metũnenga mwanya tũsembe ũthyũmũonĩ. Nĩ ũkũlĩtye wĩona nĩkĩ amũika maendee kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula? Endeea na kũneena naitũ, twasyokethya tũsisya woni waku na tũikũetea maũvoo mbeange. Twĩthĩane. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9, angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye, nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩlwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV. Ta ungu wa Doctor Simon Kitusawa, nĩtũmũeteie ũsũngĩo wa mathĩna aa, nũndũ ithyĩ tũitaa mawau onthe ateo ndũũka. Nature Vital Wellness Center, twĩna ũtũĩka mwĩanĩu, na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ũkai inyw'onthe ala mwalaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna onthe ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ. Ndambũka sitũ kyumwanĩ kĩĩ silye ta ũũ. Wakelĩ wa matukũ 24, tũketha Kanungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station. Na ĩndĩ Wakatano wa matukũ 28, tũkethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Kĩmanyĩthya kya vata, kĩmanyĩthya kya vata. Pastor Daniel John wa kanisa wa Word of God Chapel, kana WOG, na ũla wĩthĩawa kĩsionĩ kya 240 Katoloni, mũsyĩnĩ wa Masaku, yu emamanyĩthya athaithi ma kanisa ũũ kana kwambĩĩa mwei wa kana mwakanĩ ũyũ, makethĩa maithaithĩa kĩsionĩ kya Kathemboni, kĩla kĩ lelũnĩ wa Machakos University, vakuvĩ na kwa Ben wa Kanzũ. O ta ũu, Pastor Daniel John emamanyĩthya athaithi onthe vamwe na ene nthĩ kana nĩkwĩthĩawa na mboya sya kyumwanĩ, vala Wakatatũ kwĩthĩawa na mboya sya ĩmwe kwa ĩmwe na Pastor Daniel John, Wakana kwĩthĩawa na mboya sya ũvosyo na ũthasyo, Wakyumwa kwĩthĩawa na ũthaithi ũla wambĩĩaa saa 4 nginya saa 7 sya mũthenya, na kwambĩĩa saa 8 sya mũthenya o Wakyumwa kwĩthĩwa na mboya sya ũvosyo na ũthasyo. Wenda kũmanya mũno mbeange, neenany'a na Pastor Daniel John kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0718240059, 0718240059. Ĩsu nĩ 0718240059. Mũthya wa kĩmanyĩthya kĩu kya vata. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE, kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025. Mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyoka, twasyokea kũya kĩsũanĩ. MCA wa wadi ya Kazandani, kauntinĩ ya Mombasa, Fatuma Kushe, nĩwavũthĩĩsya ũthũkũmi wa mũyumbe wa kaunti ĩno, Zamzam Mohamed, ũla ũkũweta ta ũtaĩlĩte nĩ kumana na ũtũmĩi ũtaĩlĩte wa ilovia sya NGAAF ila itamatethasya ene nthĩ. Kushe nĩwakũlye mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa kwĩana na kũthũima ũndũ ilovia ii itũmĩkĩte, aiweta kana makundi maingĩ ma amwaitũ na amũika methĩĩtwe mailalamĩkĩa kana maitethekaa nĩ ilovia ii, no mawatho matesaa kwĩanĩw'a. Angela. Aineenea ngalĩko sya Nyali, MCA wa wadi ya Kazandani, Fatuma Mote, nĩwaweta kana ũtongoi wa mũyumbe wa kaunti ya Mombasa, Zamzam Mohamed, nĩũkũwetwa ta wĩna maweku manene nĩ kumana na ilovia sya NGAAF. Una budget ambayo inaweza kusaidia kina mama, vijana. Unakwenda kufanya ma PR Kuna ule mtoto ambaye alifariki juzi hapa. Unakwenda pale, unatuma timu yako, mnajitoa kwa TikTok, alafu ikitoka hapo, hamuna lolote ambalo mnafuatilizia. We kile ukikaa, unakimbilia kwenda katika wodi za watu. Unakimbilia katika wodi za watu, kimbilia katika wodi za watu, ukituletea miradi. Ukikaa, governor this, ukikaa, Kushe this, ukikaa, unaenda kuinua watu mikono. We mwenyewe utainuliwa na nani huo mkono wako ambao hautusaidii? Nĩwaweta kana ethĩĩtwe aimatha makundi ma mwaitũ na amũika ilovia ii nthĩnĩ wa makomano kĩvathũkany'o, na ĩtinanĩ kũmalyũka na kũlea kũmatethya kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o. Unasema kwamba unatoa pesa za basari za watoto. Mimi kama Kushe nataka kujua, mimi natoka Nyali sub county. Hapa Nyali kwetu sub county, ni watoto wangapi ambao umewasomesha na hizo pesa? Na vile vile, hivyo vikundi, unakwenda katika kila mheshimiwa anakupatia vikundi, kisha wewe unakuja kusema vikundi ni gushi. Hivyo ambavyo vikundi ni gushi, ni vyako ama ni vya wananchi? Kwa sababu mimi kama MCA sina pesa za wananchi, lakini wewe hizo pesa si zako, lakini pia unafanya ile, nitasema unafanya ile kubagua nazo, yani leo hii najisikia wacha na huyu Kushe nimpe, leo hii huyu Kushe simtaki. Pesa si zako mama. Ĩngĩ yu MCA ũũ nĩwamũtũla mũtĩ mũyumbe ũũ kwa kũlea kũthĩnĩkĩa mavata ma amwaitũ na kana ka kelĩtu, na vala vethĩĩtwe na syĩko mbingĩ sya kũnyamaasw'a kwa amwaitũ kauntinĩ ya Mombasa. Aweta kana mũyumbe ũũ ethĩĩtwe ainengane mawatho ma nzeve. Saidii, huo mkono wako hausaidii kina mama, hausaidii vijana, wala watoto wetu hawezi kusaidia. Hapa Mombasa County tungekuwako tuna rescue center saizi. Uko wapi kama mwanamke? Hapa Mombasa County kuna nyumba ya wazee ambao kina mama pia wako pale pale. Uko wapi kama mwanamke? Wewe jukumu lako ni kwenda kuanza kupiga kelele. Na zile pesa ambazo anasema anasaidia watu, zile za vikundi, pia tuoneshe ni miradi gani na ni mtu gani ambaye amemwenua kibiashara, asimame atuoneshe. Tumechoka kudanganywa. Tumechoka kudanganywa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũsyoke Masaku. Frida King'oo, ũmwe wa atongoi ma aka Matũngũlũ ya ĩũlũ, nĩwenda ene nthĩ kũendeea kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa atongoi asakũe isionĩ syonthe na kwĩyũmbany'a kwondũ wa ũsakũani wa mwakanĩ tũendete wa 2027 na kũsakũa atongoi kwĩanana na ũthũkũmi woo. Frida aineena ĩtina wa kũkomana na ene nthĩ kĩsionĩ kya kwa Mwaura, aweta nzĩa ya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani nĩ ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula vate kũtũmĩka naĩ nĩ ateti na kũtolonga mũuo kana kũtwaĩsya siasa ite na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ na mũno amũika. Boniface. O ũndũ ĩvinda ya ĩkũna ĩmaleve nayo ũsakũani mũnene ĩendee na ũthengeea, Frida King'oo nĩwamenda ene nthĩ kũendeea na ũkunĩkĩla kĩla atongoi anyuve methĩĩtwe maimeka, na mũno mũno kũmanya kana nĩmeanĩisye mawatho moo ala methĩĩtwe mathana nthĩnĩ wa ĩvinda ĩvĩtu ya kwĩkũnĩa maleve kwĩthwa ũsakũani mũnene wathengeea wa kwĩkĩa atongoi aingĩ ivĩlanĩ. Nenda kwasya ĩvindanĩ yĩĩ nĩ ĩvindanĩ ya siasa. Nenda ene nthĩ ithyonthe twĩyũmbany'e na kũmakĩa ala matwĩe me ivĩlanĩ. Ũla ũseo maneekaa na ũla ũndũ mũndũ ũneekie nĩtũũmũmakĩa. Na nĩngetha nde ũndũ ũneeĩka nĩtũũmaumya ivĩlanĩ. Kwondũ ũu, nĩmũkũlya ene nthĩ inyw'onthe mwose kula. Aimathuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩwaweta kana nzĩa ya kura noyo ĩtonya ũtuma ene nthĩ makwata atongoi eũ kũla mena maweku kana o mathĩna angĩ. Na ve vata ene nthĩ kwosa mwanya woo kwĩthĩwa mena kĩanda kya kũtetheesya maũndũ ma ũsakũani na kwĩkĩa atongoi aĩlu. Kula nĩw'o mũtĩ ũla ũkatumwa ũandĩka mũndũ ũla ũkwenda. Ũte na kula, walea ũkũna kula na walea ũparticipate kulanĩ, ndũkatonya ũlikya mũndũ ũla ũkwenda. Kwoou kula yaku wĩ vala wĩ nĩ kula ya maana mũno na nĩ kĩndũ kya vata mũno. Kwambĩĩa next week, IEBC nĩkwĩtha mashinani. Ĩyumĩlye, enda na kĩvandĩ kyaku, wĩnengane vu, na ũiweta vala ũkwenda kũkũnĩa kula. Nĩ kumana na kĩvalo wa mataa mũika maikesa ĩtĩkĩla vanini kũtũmĩwa na ateti naĩ ĩla mekũnĩa maleve na kwananganĩa mũuo kana kũtolonga maũndũ angĩ moo ma kĩla mũthenya, ateo maĩkĩĩthye kana nĩmetethya na maũndũ onthe ala meũtwaĩw'a na ateti, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana ala meũsakũa mena ũtethyo kwoo. Ĩĩ, na ĩndĩ ndikũlya amũika maitũ, ĩvindanĩ ta yĩĩ, kula ii tũendete sya 2027, nĩ ĩvinda yĩla amũika mekwĩtha atongoi maitũ mayenda ũtũmĩa amũika maitũ naĩ. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa amũika maitũ inyw'onthe vala mũĩ, mwĩthe mwĩ nthĩ na mwĩtha na mũuo mwingĩ tũsakũa atongoi ala maĩlĩte. Na mwanewa mbesa, osai na mũitũmĩa, na mwanewa kĩndũ yai na mũitũmĩa, lakini tũnengane ndaĩa na mũuo mwingĩ wĩthĩwe kw'o kwondũ wa ndaĩa sya kĩla mũndũ. Kwoou amũika maitũ nĩmũkũlya mwĩthe mwĩ na mũuo mwingĩ na mũikalue nduuthĩ na mũikatũmĩwe naĩ. Ve andũ atongoi meyumĩlasya mũno na kũete syĩndũ na kwĩtha na mbesa na kũasya, "Kunda ngũtũme." Ndũketĩkĩle kũkundwa ũtũmwe. Ndũketĩkĩle kũkunda ũtũmwe nĩ mũtongoi ũlue nduuthĩ. Kuma Matũngũlũ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Akamba nĩmakũlw'a methĩwe na ũmwe nĩ kana kwĩthĩwa na ũkũmũ wa kwĩyĩtĩsya malĩ kuma silikalĩnĩ, ũkũlyo ũla waumw'a nĩ mũũngamĩi wa ũkui wa leli Philip Mainga. Mainga aneena kĩĩ avikĩte ũmbanonĩ wa ngwatanĩo ya atongoi ma makanisa Wote kaũntĩnĩ ya Makueni, vala wasya yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kwĩvanga. Aweta kana ene nthĩ malea kwĩvanga nĩvatonyeka makasya vanene. Titus. Aineena na atongoi ma makanisa, Mainga nĩwathingĩlĩĩla no mũvaka mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe ĩkĩneena na wasya ũmwe nĩ kana kwĩthĩwa na ũtonyi wa kwĩyĩtĩsya malĩ kuma silikalĩnĩ. Aiweta kana mbaĩ ya Mũkamba ndĩ na vinya kumana na ngwatanĩo kwĩthĩwa ĩtevo. Ngwatanĩo Ũkambanĩ nĩ kĩndũ kĩĩ twaĩle ũmantha kwa mĩtũkĩ, tũtekwananga saa. Ũitwaa kĩveti kyaku na ũitwaa ĩla, there was some bargaining. Ti ũu, vaĩ makũlyo, andũ makũlanasya makũlyo, we weeka ũũ, ngeka ata, naku ũkeeka ata? What we are lacking is bargaining power. We do not have, our bargaining power is so weak. Currently, the government. So we need to change that scenario. And I'm asking the church in Makueni, the church in Machakos, the church in Kitui to arise. Ũngĩ Mainga nĩwaelesya thĩna ũla ũtonya kumĩla kumana na Akamba kũlea kwĩthĩwa na ngwatanĩo, kwĩvo kwasya ĩvuso ya kũthũkũmwa nĩ silikalĩ. Maybe this is your time to position our counties and Ukambani in a better place now, not tomorrow. If I can just say, if we don't find a way to join, we may end up losing. That we need to either ride on or we are left behind. But that's what I think. Again, do we need to spend another 5 years up to 2032? Do we need schools? Do we need water? Do we need our roads to be done? Do we need markets and the shops and all these things that are being done, housing facilities? My argument would be we really need to consider, reconsider our direction. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Wote kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Tũthi Kĩtui, kelĩtu kamwe ka ũkũũ wa myaka 14 kuma ũtũinĩ wa Ngengi kũũya Kyanika Kĩtui kya wumĩlonĩ wa sua nĩkekaĩla andũ ma ngoo ya ũlau kũkatetheesya kũsyoka sukulu ĩtina wako kũkua ĩvu na kũtetheka. Kena ũkũũ wa myaka 14, kelĩtu kaa kĩasya ala kana ũla wakatethasya maũndũnĩ ma kĩsomo nĩwakolile kumana nako kũkua ĩvu, na yu kakakwata mũndũ ũkasomethya nĩ kwĩkĩa vitii na kũsyoka kĩlasinĩ kwĩanĩsya ndoto yako maũndũnĩ ma kĩsomo. Onesmus. Kelĩtu ka ũkũũ wa myaka 14 kuma ũtũinĩ wa Ngengi ũla wĩ Nzambanĩ Kĩtui kya wumĩlonĩ wa sua, na kala kanatethekie na kana kena ũkũũ wa myaka 13 yu nĩkakwenda katetheew'e no kana kasyoke sukulunĩ ĩtina wako kũitava kamina mũtiani wa grade ya 6. Kelĩtu kaa kwa oyu twĩketa kasyoka na ti ĩsyĩtwa yako rasmi, vala kanasomethasw'a nĩ Andi wako mbee wa kũitavw'a, na vala mwĩsilwa mũnene wa kĩko kĩĩ nĩ mũthũkũmi wa mũsyĩ wa Andi ũsu wake vala ĩkoani yu yĩendee kotinĩ. Nilifanya mtihani wa KPSEA, nilikuwa mjamzito. Mtoto wangu ako na mwaka mmoja na nusu, mimi niko na 14. Naomba mnisaidie nirudi shule. Yu kelĩtu kaa kenda katetheew'e na atongoi na andũ ma ngoo ya ũlau kasyokethye sukulu. Hapa nyumbani niko na babu na shushu, na wamekubali kuachwa na mtoto, nirudi shule, na hawana uwezo wote. Naomba mnisaidie. Nikimaliza masomo nataka kuwa daktari, nisaidie shushu yangu na mamangu na mtoto wangu, na mimi nijisaidie. Vala nake ũmae waweta kana mo ta mũsyĩ nĩmeyũmbanĩtye kũtiwa na kana kako, ĩndĩ makatetheew'a kĩsomonĩ kya kelĩtu kaa nĩ ũtetheka vanene ta mũsyĩ. Niko na kamjukuu kangu kaliwekwa mimba na naomba nipewe msaada sababu mimi siko kazi, niko nyumbani. Unaona? Lakini mtoto tunaweza kuangalia vile ataendelea na nyanyake, lakini tunatamani karudi shule. Kenyewe kanatamani kusoma, kanapenda kusoma, lakini mambo ilikapata, sasa inabidi kameharibiwa maisha, lakini mi sitaki kakae bila kusoma. Sasa mi naomba mtu yoyote mwenye kuwa na msaada ajitolee akasaidie. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya twĩthi ũthyũmũonĩ tũtaendete, nĩũkũlĩtye nĩ kyaũ ũkwona kĩũtuma amũika mambĩĩa kumĩlya kwa wingĩ kwosa kula ũmbĩte kwĩsĩla 23915 Mũtongoi TV kwĩyumĩlya kwa amũika nũndũ wa kwona mathĩna ala maetetwe nĩ Kenya Kwanza na kũawa kwa andũ na kwa wĩa nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Mũtongoi TV, Philip Mũlĩli wa Kalawani nũndũ wa ngalama ya living kwĩthĩwa yĩ ĩũlũ vyũ nũndũ wa ũtongoi ũla wĩvo. Mũtongoi TV, eka ngũtavye Mũema amũika nĩmamũie kwĩnũkya Ruto mũsyĩ. Eka wone, eka Ruto ũkwona ayĩuma atongoi ma ũlei ta syana syake atajua hajui. Nyie kĩla ndonya kũtavya amũika nĩ kĩla ũmwe mwa kĩla mũndũ wa mũika e vala wĩ ose kula, noyo yĩ yoka ĩkamũa. Nyie nĩtawa Alex Mwana Mũthĩni kuma kũũ Ngileli Ĩthanga na kũũ tũilele nesa vyũ na ũtũmani wa mwĩso Mũtongoi TV nũndũ nĩmekwenda kwĩnũkya Ruto kwakya tene. Endeea na kũneena naitũ twathi ũthyũmũonĩ na ĩtũkũka. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũng'ithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vai ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa katatũ Ĩkabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi, wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket, wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket, wa kana matukũ 26 twĩ Kitui Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop Kunda Kĩndũ stage ya Probox ya Mbitini, wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya. Nzama ya kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masaku kwĩ ũmũnthĩ nĩyatwaisye ndambũka sokonĩ wa Matuu ĩtina wa kĩĩo kya atandĩthya sokonĩ ũũ kũkonĩa kũĩvĩthw'a ilovia sya ivwaũ sya viasala syoo, vala nzama ĩĩ yaasya nĩkũsyoka mbungenĩ yĩngĩ na kũneenanĩsya ndĩvi ĩĩ vala yenda atandĩthya maikasembethw'e ũĩvinĩ wa ilovia ii. Nzama ĩĩ ĩtongoew'e nĩ MCA wa wadi wa Yandalani, Francis Kyalo Kĩtaka, MCA wa wadi ya Matuu, Judas Mbilindawa, katĩ wa ma MCA angĩ, vala maweta nĩmekũĩkĩĩthya nĩmathĩnĩkĩa vata ũũ. Andũ maitũ nĩmaisye nĩmanengiwe invoice ya mũndũ, ĩsyĩtwa yĩla ũandĩkĩte ũkũtanĩ wa nyũmba yake aĩve 13,000. Na mũndũ ũsu talĩile atethukĩĩsye kĩĩo kyoo, tĩthĩie kuma myaka yonthe, tĩyaaona suo ũsu, ũsu ona ũmwe, tĩĩwa tũĩve mbesa sya masyĩtwa. Nĩtwaie kĩĩo kyu kwa committee na nĩyooka na ĩtoona. Twalilya katiba kaitũ, nasya national legislation ĩla ĩkũneenea vo wa syĩndũ isu. Ĩtoona national legislation vandũ ĩnengete nyamũ syĩtawa exemption. Ũvoo wa ĩsyĩtwa, ĩkwonany'a direction, ĩkwonany'a mindo premises ya ĩsyĩtwa, na ĩkwonany'a maybe kĩla wĩkaa in that nĩ kĩndũ kyu nĩ exempted nĩ mwĩao wa national legislation. Na tĩamba ũtũngĩa mũvea nĩkwĩthĩwa andũ ma revenue ala tĩ namo tĩmetheie kũũ nĩmatembea naitũ, nĩ kenda kĩla twoona ũkethĩa nĩmekũĩkĩĩthya kana kwa ũkweli nĩ officers moo manesĩile vu na makũna kĩu. Kwoou ithyĩ ta kamitii, na ta nĩ chairman wa komitii ĩno ya finance nthĩnĩ wa mbunge ya Masaku, nĩtũũtũnga ndeto isu mbungenĩ na komitiinĩ yitũ tũithi tĩneenanĩsye na tũyosa Finance Act yitũ tĩsisye nĩ kyaũ kĩtonya ĩtha kĩũvinyĩĩa mwene nthĩ, nĩ kyaũ ũĩvĩtw'e ataĩle kũĩva. Na nengĩ kĩla tũtonyeka ta komiti, nũndũ ithyĩ etooka nĩtũthi ũcombine report na tũisyoka tũneenany'e na department nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mwene nthĩ ndanavinyĩĩka. Kaunti yonthe ya Masaku, kĩla ward, o kĩla vandũ wĩthĩe kĩla mũndũ, ĩ nĩwe wĩ mwanĩe mũkũni wa biashara. Vai mũndũ perfect kana vai ũndũ perfect. Makosa no mekĩke, kana ũkethĩa maybe kĩla twasya mayaelew'a, kana kwĩ syĩndũ syongelawa. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ wĩkwatyo kwa kana watinda nesa na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũa, wĩ na ĩvinda mbĩtĩkuzu na ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Ĩtina wa kyumwa kĩmwe na mĩthenya kauta, ĩtina wa ũla ũnaĩ kocha wa kĩlavu kya Shabana, Peter Okidi, kũaany'a mĩio na timu ũsu, yu nũnengiwe mũthĩnzĩo tawe kocha mũseo wa mweinĩ wa kelĩ. Falmata Kathale nĩ mũandĩki witũ na nũtũmbanĩsye livoti ĩsu. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kyumwa kĩmwe ĩtina wa ũla ũnaĩ kochi wa Shabana, Peter Okidi, kũaany'a mĩio na kĩlavu kya Shabana, yu nũtuviwe mũthĩnzĩo wa kochi mũseo wa mwai wa kelĩ. Okidi anasindie mathaũ ana kĩatĩanĩsyo mwainĩ ũsu, atongoesye imwana isu sya Kisii ta kochi mũnene. Amwe katĩ wa mathaũ ala wasindie nĩ vamwe na ĩthaũ ya Tusker, vala wakũnie Tusker United mbao 1 kwa mũlũtũ. Akũna Mathare United mbao 1 kwa mũlũtũ. Yu nĩ kyumwa kĩmwe na mĩthenya kauta kuma Peter Okidi atiana na Shabana, vala Wathanthatũ mũthelu Shabana manakũniwe mbao 2 kwa 1 nĩ ndongoi sya ligi ya KPL kwa oyu Gor Mahia. Oyu Shabana me mwanyanĩ wa kana me na pointi 40, pointi 16 ĩtina wa ndongoi sya ligi ĩsu ya Gor Mahia. Nĩ livoti ya Mũtongoi mathaũnĩ, masyĩtwa makwa nĩtawa Falmata Kathale wa Kĩmanthi. Tũtiane na Falmata Kathale na tũikatina vanini vala tũkunĩkĩla livoti. Na ĩtina wa mĩsimu mũonza nthĩnĩ wa kĩlavu kya Liverpool, mũthaũki Mohamed Salah, na ũla nĩ nzyawa ya kuma nthĩ ya Misili, Mohamed Salah nũtangasie kwĩvetanga kĩlavunĩ kĩu mũthyanĩ wa season ĩĩ. Salah alikile kĩlavunĩ kya Liverpool mwakanĩ wa 2017, vala waumĩte kĩlavunĩ kya AS Roma, na kũvikĩa vau athaũkĩte kĩlavu kya Liverpool mbee wa mavinda 430. Salah e kĩlavunĩ kya Liverpool ta ũmwe wa, euma kĩlavunĩ kya Liverpool e ta ũmwe wa athaũki ala makalilikanawa mũno kĩwanzanĩ kya Anfield, ĩtina wa kũtetheesya imwana isu sya The Reds kwosa ikombe nyanya. Kũvikĩa vau, Mohamed Salah athingithĩtye neti ya nzũ syake mavinda 191 nthĩnĩ wa ligi ya Premier, kĩndũ kĩla kĩmũtonyethetye kũsinda mũthĩnzĩo wa mũthaũki mũseo wa ũvingi wa mbao, yaani Golden Boot, nthĩnĩ wa ligi ĩsu ya Premier. Kuma vaa Mũtongoi mathaũnĩ, twĩkwendea ũseo nthĩnĩ wa ũtheli wa kwa mũvĩla wa maaũ Mohamed Salah. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu ma nzyawa ĩsu ya kuma nthĩ ya Misili, Mohamed Salah, vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ. Ĩmwe yatũandĩkĩa ĩĩ, twĩthĩane mũthenyanĩ wa ũnĩ ta kĩthĩo, tũkatine o vanini. Nye nĩtawa Rockefeller Mũtũa, wĩ na ĩvinda mbĩtĩkuzu. Kwa oyu nĩũtia mokonĩ make Stephen Mwema, mũminũkĩlĩlye ũvilingi wa maũvoo. Na nĩ mũsyaĩĩsya twatanĩsye na Rockefeller Mũtũa. Vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthi saa 3, nĩtũkũka ĩngĩ.